Ay bniɣ, ay qdaɣ, ur ufiɣ acu ara sqedceɣ. Aɛudiw n baba d jeddi. Rniɣ rrekba ar deffir. Ḍḥiɣ d aɣrib di tmurt-iw. Tteffaḥ yusa-d i imuḍan, ččan-t widak iṣeḥḥan. Timẓin yekrez wezger, ayɣer ara tent-yeɛlef weɣyul? Izem d Mḥend i t-yenɣan, cciɛa-s d a Bu Sliman. Srewteɣ, ɛebban wiyeḍ. Aman n Allah, win izenzen d aɛnan, win yuɣen d aɛnan, ṭṭamen d aɛnan. I kečč, acu Ṛebbi i k-id-yeɛnan? Acu i k-yerran ay aqelwac ṣṣbeɛ-aḍ? Acu i k-yewwin ay aselluf ad tkecmeḍ lekluf? Yekcem gar yiccer d uksum. Win ur nezmir i leqmar ad yeqqim meqqar. Taxabit yečča wuccen, i tt-iɣermen d ilef. Ayen illan ɣef wuccen, rran-t-id ɣef umeksa. Win qqsen warẓaẓen, yerra zzɛaf ɣef yebẓiẓen. Iɣerdayen n berra, suffɣen widak uqansaw. Amek lɛecc tebna tninna, i t-izedɣen d amiɛruf. Am tsegnit teslusuy, ur tettlus.